Tripitok ami judi rini sei, Buddho jedokkani desona prodan gocche, desonar moddhe dega jai de, dega jai de. Hello, hello. Desonar moddhe dega jai de Buddho dano hoda hoi, silo hoda hoi, bhabona hoda hoi, grihir dukkopurno adinob dos khoti hoda hoi, ebong noiskrommo sugor hoda hoi, nirbano hoda hoi, sorgo hoda hoi, sari upayor dugo hoda hoi. Mane manuchunor Changma dokkani bede. Thik sittun jak baja ekkan dol upodes baji loye Buddho hoda. Buddho jokke Jetobonot elo, se Jetobonot thanar somoye bor ekko probabsali nami dami ek poribrajok, ta nang Nondiyo. Nondiyo Buddho loi dega batte jeye. Dega batte jeinei Buddhore lagat pelogoi, dega olo, bondona gurilo, atto porichoy dilo, kusol okusol binimoy gurilo, ek puredi guri bocche. Te buji bujoi, te Buddhottun huji mone hiju proshno gocche. Otte, "He manoniyo Goutom, Tothagoto Bhogoban, oyan dhormo bhabito boddhito bohulikrito ole nirbano mokkhe nejai, nirban porayon on, tara jibonan dugottun mukto oinei thum oi, mane jormo hoi oi." Te tar proshno uttore abar proshno an hongor, "He manoniyo Goutom, oyan dhormo bhabito boddhito bohulikrito ole nirbano mokkhe nejai, dugottun mukto oi, dugottun mukto oi pare ebong thumo jinghaniyan jormo hoi, mrittu hoi, guri guroi nirban prapto oi." Te sei proshnor uttore olode, "He Nondiyo, sale monojog dinei srobon gor. Jogodo songsarot attoan ostobido dhormo jar jibonot bhabito, boddhito, bohulikrito guri paribo." Bhabito mane hi? Gobhir chinte guri guroi, gobesona guri guroi, porikke guri guroi, jasai basai gocche, bhappi, bhabito, siyen to boddhito gocche, mane bariye, aro bohulikrito, aro se dobol bariye. Te bare buroi attoan ostobido dhormo judi barai di oi, se ostobido dhormoane nirbano mokkhe nejai, nirban porayon on, bego thumot dugottun mukto on. Se attoan dhormo olo sommok dristi. Sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok ajib, sommok byam, sommok sriti, sommok somadhi. Ei attoan dhormo judi hono ekko dayoge, hono ekko dayika, hono ekko bhikkhu, hono ekko bhikkhuni, hono ekko sramon, hono ekko sramoni, hono ekko debota, hono ekko debi, hono ekko Brahmaye bhabito boddhito bohulikrito guri pare, ei attoan guno dhormoye nirbano mokkhe nejai, dugottun mukto gorai, ekdin dugottun mukto oi pare. Mone goro, bekkune ami ekko bor gadot pocchi oi. Se gattot ada podot baji thebar moto ekkan Ei puro pur gurinei singor, bor ekkan singor, mone goro aide, ekdom moddhe gurinei. Se gatto tole bor bor bijdor sap, bag, singho, baluk, aro olode umor, angor mach, mane jigun manuchun hanai, hingsro prani, se toledi agon. Ikke ami bangi porong porong, se singorano no turir. Te amar koroniyo kortobbo, bajibar monjuk tele hi gora porette, jibe tole pore loi sibe bakke har, angor maccho har, umorbo har, sappo hudine mare pelar, otoba singhobo har, balukko har, jibe pore loi sibe. Ekkere sok dega degir. Te amar koroniyo kortobbo hi obode? Se gattottun nigili jana goi. Baji thebar monjuk, baji thebar icche ole amar tomar koroniyo kortobbo hi obode? Hamakkai baja puribode. Honna se sidi moronan saide ar. O. Ekke baji batte uddar hari ecchon mone goro. Duri fele don. Te udibago na no udibago? Duri fele don. Purile se hono nistar nei, hono rokka nei. Bakko hebo, otoba sappo hudine mara felebo, balukko hebo, angor maccho humorbo, otoba singhobo hebo. Ekkene koroniyo kortobbo hi obode amar tomar? Se gattottun jadi madi udiye jana. Bujo? Te thik todrup hotte songsar duk. Ami do, tumi do songsar mone guride nek mok. Mane ama bujanan songsar mone guride nek mok ole siyen songsar. Buddho se orthe songsar no bujai de. Songsar bujiyede olode 31-chan lokobhumi loi ekkan chokrobal. Mane 31-chan jaga prani bajibar thebar jot age, 31-chan jaga anore hoide ekkan chokrobal ba prithibi. Ei chokrobal prithibiyan hoyede Buddho songsar. Songsarot poribromon gurile duk ar duk, duk ar duk, duk ar duk. Ei dukko gyan, dukko somudoy gyan, dukko nirod gyan, dukko niroder protipoda margo gyanan jattun obo, te ar se gattot thebar mone no obo. Iju te sebode pranopone, jibone morone, jadi madi gattottun udi ebar. Te ekko giyani manujo jokkene te dege jormo ole buro duk pai. Oi na no? Jormo ole pire dire rog bedi duk pai. Jormo ole aro morono dukkan tomare amare bekkunore bacche age. Ei bidire aro sok. Ei posaba hoda no sunile, nege moge hoda suna suni no ole, attiyo attiyo hoda suna suni no ole, hojpiye piyo hojpiye manuj otoba je hono jinis sej oi gele arele, ei je sippure mono duk, apon jon ekko muri jeye, sibe oi pare ma bap, bei bon, sor suri, puo saba, ma, nek mok, ba bondhu bandhob, oi pare hono ekkan bostu. Ekkere tomar priyo bostu siyen. Tomar, tumi siyen hojpo gom po tomar priyo. Siyen judi sure sur guri nejandoi, otoba paniyen nosto oi, agune puri jai, oto manuj duk no panne, siyen olode sok. Ei sok jonito duk, siyeno duk. Sip purede siyeno duk. Tar poredi aponjon otoba opriyojon judi duk dile duk pele, ma bap murile, bei bon murile, emon mono dukkot, emon mono duk pan, emon mono duk pan, se mono dukkan abekkoi goda boron. Abekko jokke boron obo, sip puran ole jokke boron obo, ei sokke gujuri gujuri anonde ai. Ma nei, ba nei, ama jinghani hi obo? Mo nekko murilo, mo mokko murilo, mui hi om? Mo pobo murilo, mo jiyo murilo, hi olo? Gujuri gujuri, buk sabere sabere, potte potte, dun dukke he hanonde no sunu. Arele de, ek dagi ekkere sidon, ek dagi pagol on, ek dagi ekkere moron de. Siyeno duk hotte Buddho. Tara hoide poridebon duk, te heye duk, monor duk age, aro tomar hotasha, nirasha, ashahoto ole male noi ni. Gaja doge doge ole manuchun hotasha ondon, nirasha on, mono duk, duschinte, jiyan hoide ekke depression hoide. Ekkere manosik tension-e than. Te iyeni hotte, iyeniyo duk. Iyeni one se dukkani doran tara. Tar poredi priyo biyog duk. Hoj peye apon jon parok ole siyeno duk. Te opriyo songjog duk. Opriyo manuchchoi, opriyo jinichchoi thei pele, lagot pele, ek somare judi pele, sommukhin ole siyeno duk. Jiyeni honno bo siyen loi tumi thebo. Opriyo songjog duk hoide, siyeno duk. Te ispito bostu olaboi duk. Ispito bostu hi? Ah, ekka buro no odung. Mone hole yo seleyo peda noi siyen. Ekkena rog bedi no odo. Mone hole sele no heba. Ekka no muri dung. Siyeni sombhob noi hotte. Jinghani jormo ole songsarot tele siyeni dukkani pai. Are hoide ispito bostu olaboi duk. Ekka buro no odung, pire no odo, no muri dung, sok no odo, poridebon no odo, duk no pedung, mono duk no pedung, heye duk no pedung, hotasha nirasha no odung, priyo biyog duk, opriyo songjog duk, iyeni ekkena no pedung, hoto suk olo, jonommo gabur guri thedung, ah, hoto aram olo, boli guri thedung, hoto suk olo, no muri dung, hoto aram olo, seleyo peda no. Ei seleyo no paide siyeno duk hotte. Ispito bostu olaboi duk. Jiyen so siyen no po, siyeno duk hotte Buddho. Te songkipto guri ponchoskondo. Rup, bedona, songga, songskar, bigyan. Iyeni thele jormo ole duk hotte. Ei dukko sotto gyanan jattun udoy obo. Eya, ei dukkani loi thebar mone no obo. Iju parile gattottun hene jadi madi nigili jebogoi. Ei se nigili jebar pottan olode hi? Oi attoan dhormo. Se attoan dhormo hi? Bhabito, boddhito, bohulikito gurile nirbano mukkedi nejai, nirban o pare ebong dugottun mukto oide. Sei Arjo Ostangik margo olode hi de? Attoan dhormo, sommok dristi. Ikke tomar amar sommok dristi puribo de. Sommok dristi ole ubani automatic ekkan, ekkan, ekkan guri ropto obo. Sommok dristi gyan utponno ole sommok songkolpo gyan utponno oi. Sommok songkolpo hare hoi? Ami do, tumi do, mane degi suni hogor pedi, gabucche mane mor go bolo puribo, tare songkolpo. Mor boja puribo, tare lo puribo, tare lo puribo, jaga lo puribo, ghor tulo puribo, bisoy bostu loya. Te bele ghor tulo puribo, gari lo puribo, ei ha puribo, sei ha puribo, ei ja puribo, udu ja puribo, idu ja puribo. Songkolpo no goronne manuchun. Bisoy bogo sinte loi. Seni sot songkolpo noi. Jeni kamona, basona, lobh, desh, moho jagai, bare, briddhi oi, seni sommok songkolpo noi. Sommok songkolpo hotte, katamo sa bhikkhave samma sankappo, nekkhamma sankappo. Nekkhamma mane olode noskommo paromi. Te songkolpo guribode mui noskommo paromi puron gurim. Mane niskam, muktir chetona. Ei monan tattun utponno ole siyen hoide sommok songkolpo. Nekkhamma sankappo abyapata, abihingsa, abyapata mane olode rag, rag. Ragor bodole mui moitri porayonom, moitri porayonom. Moitri porayonom, koruna porayonom, udar mon bola manuj om. Katamo sa bhikkhave samma sankappo, nekkhamma sankappo, abyapata sankappo, abihingsa sankappo. Abihingsa hoide protisod porayon hudukkun manuj agon. Tui more opodosto gocchoj, tui more mo jinissani hari loyoj, more majjoj, pittoj, mo dhon sompotti sur gocchoj, tore dega jok. Sujog pele obosta harap. Hena bani tan. Se hena bani no thenei, tatte koruna porayono, udaro, te muktir chetona. Ei gurinei jara songkolpo boddon, siyanore Buddho hoide sommok songkolpo. Bujo? Te sommok dristi utponno ole sommok songkolpo utponno oi. Te sommok songkolpo utponno ole monan jokke tomar nirmol, niskam, pobitro, dol obo. Hoda holeyo sommok bakko te sokkene hoda obo. Te hoda hitte hoi pore? Proshno jette. Amar tomar monor bab eke opore binimoy guribatte lagede hoda. O. Mono bappan, mono hodagan Changma hoda. Mono hodagan, mono bhappani bujo buji obatte lagede eke opore binimoy gora guri ba hoda hohi, senotte lagede hoda. Bujo? Hodar darai hotte Buddho manyor choritro pudi udi. Mane manuj sini pare hotte. Bujo? Hodayo hono bekkani ek dokke noi do. Hodayo judo judo age. Hodar maddhome hotte manyor choritro pudi udi. Oi na noi? Mane harap gom. Ini hintu pudi udi. Hodar maddhome. Te hotte gom manyor hodani suddho sundor, pobitro nirmol. Gom manuchun hodani de. Doshin, niskolonko. Bojong manyor hodani, harap manuchor hodani osundor, osuddho, kolonko jukto. Ini kolonko jukto, jot hotte sotto nei mitti, je hodani osundor, osuddho, siyeni hoide harap bakko. E harap bakko ser prokar, sot bakko ser prokar. Mane sotto hoda ser prokar, mitte hoda ser prokar. Bujo? Te sei sotto hoda hoye unotte gom manuchune honde. Ar jigun bojong ba murkho, pondit gyani ba gom manuj. Gyani pondittune hobakke seran gom hoda, jigun murkho, jigun harap, tara hobakke seran bojong hoda. Se seran bojong hoda hi? Harap hoda hi? Mije hoda ekkan. Ekke mije hoda hole hi oi ekkena riso? Mije hoda hole mije hodar dos. Nije nije sigon o pore, manye idu sigon on. Mije hoda hole de. Mije hoda hoyegunor hodar hono dam nei, mullo nei. Mije hodar dos. Jara hotte mije hoda hobak, sei mije hoda hoyegunor hodani mullo nei, dam nei. Patta no dibak, gurutto no dibak, oi ki na noi tumi ekka seyo. Jara somajot mije hoda hon, poribarot mije hoda hon, Buddho hoye hodani mile siye oi na noi. Jara hotte mije hoda hon, tarar hi hi oi? Mije hoda hole do sigon on nije idu, pore idu sigon on. Hodar hono dam no thai, hodar hono mullo no thai. O, hodani hono aro hide gurutto dide nei. Jemma hode sat tore bicche no jebak. Jemma dol hoda hode sat, mije hoda hoye pore bicche no jande, bicche no jande. Oi na ekkana seyo somajot. Otoso dol hoda ar gom hoda ekkere hi bicche no jede. Iyen olode mije hoda honar dos. Jara hotte korkos hoda hon, Changma hoda gendon, ojo obaj hoda hon. Sigun hotte bekkunor opriyo. Hijone honno pan sigunore, oi na no siye. Jigun Changma hoda mu bajok, sangadik geldon, ojo obaj hoda hon. Sigunore hotte bekkune honno pan, opriyo honne hotte. Oi na no siye de. Te hotte korkos gelliye hoda manuj, gelliye manuchchune nije judi manjore jinis gurinei monot agat don, tarayo agat pan se. Oi na no siye siye. Tumi judi huguro baccha hole te ekko sugoro baccha hobo. E huguro sobo hole te suguro sobo hobo. Mane tui jinis gurinei manjore monot agat doj, se manuccho tore todok gurinei agat dibo. Tui behuk hole mane te hotte tui murkho. Mane ghat protighat oide. Jibe ojo obaj hoda hoi siyen iye noi. Ebong se manuchchore bole sob somoi durot durot gurinei farak farak guri eriye solon, oi na no? Seyo. Igun sangadik ojo obaj hoda hon, dos siyen Buddho hoyede. Sigunot bole manuchchune farak farak guri thande. Sore sore haron hokkene ijjot man somman hoda di pelede thik nei. Hon hoda honni oi thik nei do. Sibere hotte eriye solon. Changma hoda farak guri than talloi. Ebong siber bor docchon olode okarone sotruta sristi gorede hotte. Okarone sristi, mane sotruta baronde sigunor. Oide. Jigun hide ojo obaj hoda, ojo obaj agedi ja hoye hoye no hoye ar gom noi. Pap oi siyeni. Bujo? Oporonto rag udile manuje olode sokkene hi hoda honde, korkos hoda hon, geldon de ai. Te ragor sole gel dile bhante sromonore ma babore judi hode jiyen hoi siyen oi si tor gore goi. Emon emon sastror moddhe lega agede, rag udine ta mare hoyede Sondalini. Ek jonmo sondale, sondalo ghorot jonmo loye goi. Ek somare Buddho puja di jeyon. Te Buddho puja di jenei, te ta ma poriskar poricchonno gorer. Te siyot ekkena hajor age, otte pani hoja ji. Se muhutte hajor agede siyen ta mar ugure te rag utte. Ekka deri deri onei ai. Te siyot totte sondalor bongso. Sondal oye goi. Sondalo hure jormo loi Buddhore seba gocche dol ecche goi mile Rupoboti. Oi Buddhore pujo gocche de, siyen ecche goi de olode hide dol dol Rupoboti. Ene ole ekkere sondalo hule, nijo hule. Oi ta mare hoyede Sondalini, e sondal ecche goi, sondal hule jormo loi goi. Enotte bhikkhu Buddha de gyani guni mahapurush bhikkhu sromon hoite ma bap mai murubbire gel dile jiyen hoi siyen oi de. Onno pode tumi hoda diyo kormo sristi oi. Enotte siyeni songjot ona dorkar. Tar poredi siyen hoide mitte bakko. Bojong manuchchune hoda hon, ei hodani hon, gom manye se hoda no hon. Aille ekkere pittimit bego dangor sikkito bok, dhoni bok, majon bok, aille sorkarok te judi ojoba baj hoide sigun hoide murkhu. Sigun ojoba baj hoda hon, mije hoda hon, sigun hoide Buddho hi hoide? Ogyan ba murkhu hoide. Ami do, tumi do ekkere lega pora sigile, mone guri de ekkere muk varsity-tun bair oye, bile masters sej gocche, bile PhD gocche, ekkere giyani. Sibe judi mije hoda hoide oi, ojoba baj hoda hoide oi, harok guri dide hoda hoide, onorthok hoda, ei sibeyo murkhu hoide Buddho. So, Buddho murkho giyani ar nikkurinei te nirnoy gocche. Sine diya, ei sob. Tar poredi hotte, harok guri dide hoda. Jiyan hoide bed bakko. Bed bakko do gyani manyo kottik gorhito mane nindito. Sini mana goron tara. Eto dusito, eto dusito, eto dusito. Se bed bakkogun. Mane harok guri dide hoda hole. Hoda bujjo ni? Ikke sode songsarot, pittimit je juddo or, bekkani bed hoda loi rag oyotte, hingsa loyotte in. Ei je juddo otte ini de, bed hoda hoi gotton, ei hoda undi jeni aro gom noi se hodani suno suni ne jane je par gora gori goronde. Te siyeni suninei agunot tel dile, ghi dile, darbo dile nikkuri jole. Ragor agun jat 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 jole, hingsar agun jat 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 jole, dau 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 guri juri thai. Ei siyeni loi te bom pele didi gotton de juddo. Otte eto dusito, eto dusito, pittimi dhongso gore hotte bed bakko. Eto khotikor. Bujo? Dusito, khotikor. Bekti jibon sej guri de. Dampotto jibon sej, paribarik jibon sej, somajo jibon sej, jado jibon sej, dejo jibon sej. Nik gurinei bed bakko hoi gurile sini oi di. E sini joto pode pap oi. Te bed bakko bile giyani une no hon tara. Tara hoda hole ek hoda hunno hoda honde. Mane jiyen hoda hobak, sob somoi tomar tara hodani obode jeni gam hoide super gam. Super gamo dokke taran ham gore de ai, mane egottor goroni. Doroja torojayo jeni egottor goron toktani, bidire bidire je hil maron, e tara hilo dokke. Mane sob somoi egottor guri dede, egottor, egottor, jora lage dede ai, jora lagoni hoda honde tara. Te jora lagoni hoda hole mane homma sum noi. O, e hoide gyaniunor hoda, ogyaniunor hoda ini sini pare. Tar poredi hotte onorthok hoda do chirotore manye do borjito. Gyaniuno idu. Je hoda hono mullo nei, basal, honde de pagolo baj. Sini hono otto nei, potto nei, lab nei, hono hide suk nei, hono unnoti nei. Se hoda tara no hon. Je hoda hole unnoti, sribiddhi, mongol, suk sadit oi, oi dugottun mukto gore batte mukto oi. Dukko mukti nirbano pode ne jai. Tar poredi nirban porayon on, ekdin dugottun mukto on. Ei se hodani hoide siyen hoide sommok bakko. Sommok ortho jothartho, Nirbhul, Changma de jodo bode gecche gecche sotto. Hono sot krittimota nei, hono sot hide rong nei, hono sot tel nei, hono sot hide onno hissu mijel nei. Ekkere bekkan ek dukki. Sottoan. Sobul sotto ai. Hono sot krittimota nei, bejal nei. Ei sinikke hoda hon. Tara hoide sommok bakko. Te sommok bakko utponno ole sommok kormo goron. Te sommok kormo sompadonkariyune sommok jibika nirbaho goron. Te sommok jibikayo guruttopurno. Ama sikkito somaje siyen mani loi no pare. Mane pittimi jogodot je gom pesayo age, harap pesayo age. Buddho hintu gom pesan baji lobatte hoye, harap pesan baji lobatte no hoi. Karon harap pesar darai nijor jibon, poriyer jibon hoti oi. Te bele sommok jibika hi, ei je prani bebsa, ei je tumi huro sagol palana, maj taj sanyo gorana, ami je mana guri hoi, ami no do, iyen olode jogodot khotikarok. Tumi nije nije maj oiso, tomare manye mari hadon. Nije nije huro oiso, tomare mari hadon. Hejal lagibo, nije tumi maj oiso goi. Nije tumi huro oiso, nije tumi guru oiso, nije tumi sagol oiso, nije tumi sugor oiso. Te tomare habi habi hebakke ai. Jal lage. Hinikko upolobdi oi. Te tarar jukti olode, Bonobhante sissogun ikke adamot somajot sini mana gurinei orthonoitik bhabe tara khoti gotton. Te amar maje maje hoda oi, jemon ecche hoda oi. Te proshno eje siyot, jukti, jukti ai. Agedi Changmagune aaj huro sagol palenei orthonoitik bhabe tara huddur unnoti ujjol gom elak. Te ikke jara sagol no paladon, sugor no paladon, huro no paladon, tara attik orthonoitik bhabe huddur unnoti oyon, kaliyan olokke huddur obonoti oyon, mane ke mabi so Changma hoda. Jore guri so. Te unnoti oye se somoye tomar jokke paleyo, sokke asole hi majon thagoye dhoni, hoi paccho ni? Te kine je, mane kine je sacchon siyeni jara sara sacchon. Te sarinei agottun je ekkere orthonoitik bhabe iju ojolo duttone siyen unnoti na obonoti ekkana babi sode. Tumi nijerai practically ekkana hoiso jibonot. Tumi agottun gorib oyo na majon oyo? Sarinei ai. Agottun dole hor na kine dole no hor? Agettun tenga poje borgot oye nahi borgot noi? Nahi agottun ek gorib oyo goi? Unnoti oye? Unnoti oye do. Te tara hintu siyen no degon. Tara jodi hodak pora lega sigo, karigori sikka goro, mistri goro, sini no gurinei tumi mistri giri goro. Ikke adamot porjonto gabur no pai ar, gabur goro na, ikke tenga no peda. O. Mone mone ubarot uggo, mane, bohu age ekko bhante hotte, uggo sroddhaban upasoke, te hene prani hotta gocche. Mane prani hotta tiyek gocche. Agedi te huro habi pedo, huro habi do. Ekdin ek somoyo hurobo happe siyet, hurobo gottonabo dobong oye sina no jai. De, emon rokto jorana jore, hodak, hodak, hodak. Sina no jai abar, ga oye de ai. Hurobo diye daba tattun areye. E se hurobor obosta jigine porinoti digine, emon sip purana, sip purana, sip pucche tar, doye meye chitto utponno oye, are te huro babilo. Mui judi more uggo armiye Bangale otoba mo Changmaye judi more duri duri guri habon di, mo poranan, mo jibonan mor hinikke lagibo? O, jar poran tar doye no honne ekkan hoda no ageni? Jar poran tar doye. Te ei jar poran tar doye chitto jattun utponno obo, honodin te poran bola pranire te hoti no guribo ar. Karon nijor loi te tulona guri parede. Nijo jibonan jen dokke, tar je ekkan mon age, heye age, ta jibonano sen dokke. E se hoite bole se hurobo obosta degine se hoite ar bole haba hudo no gore ar. Sacche de ar. Eto doye miye chitto tar utponno oye, se hoite ar no gore ar. Tumi mone mone sugor oiso de. Sugor one haba hejo oide. Nikke lage. Ecche mach sai, guru sagol sai, iye, he aro hi goronde? Huro palana, huro farm. Te bole mach saj gorana, ei je sagolo farm gorana. Siyeni Buddho mittha jibika hoyede. Se mittha jibika gurile pap oide, hotte pap oide. Se pap ole male norgot poron noi di. Changma hoda ei halot ekka ekko majon thago yelo poro halo jinghaniyan pap oide, dugot poron oide. E siyeni digine Buddho mana hocche de. Changma do honodin hono somoy no pole abar. Jigun se bebsa goron unnoti noi, gorot sob somoy osuk bisuk thai. Adamo somajot emon dristanto age, mod biji biji ekkere majon thago ye dhoni sasti oyon. E? Pachan bebsa no guribatte hoide Buddho. Hi hi? Prani bebsa, mangso bebsa, bijo bebsa, modo bebsa, ostro sostro bebsa. En nesa jatiyo bebsa do aro sittun bej lab oi. Tar mane tara do buddhi dibakke, a parile sale madogor bebsa goro, karon sini bej tenga, sittun bej tenga ostro bebsa gurile. Sit, mane ekkanattun ekkan no ageni. Siyeni hintu Buddho mana gocche. Siyeni hoide mittha jibika. Siyeni pap oide, porihani oi, obonoti oide. Mod bejor, mod haj. Ekke mod ranibo te suge theleyo, gome theleyo. Te mod raninne ta modor harone poribarot je ekjono poribarot osanti sristi guri der. Orajogota sristi guri der, duk sristi guri der, osanti sristi guri der, dayi honna, heyo no age hiju. Heyo age do, teyo age. Heyebo jemon dayi, baneyeboyo dayi. Bele proshno ya, sale sinik pale hutto notte. Proshno ei pare. Tumi so, hono uggo asami, sur gorok, daget gorok, bor bor durniti gorok. Tare duribago, honna gora baji di age, siyen toibakke. Iyenor mul hoda honna? Jibe ta loge jorito age, songslisto age, siguno greptar gora hando. Sigune mamla han, sigunoreyo greptari porowana jari oi. O, ekko jinis gurinei bana banney Changma hoda aligade iye guri poron noi de sigun. Te Buddho hoide, Buddhor upodesan, sommok kormo utponno ole sommok jibika britti gore te. Mane ekkan ekkan serial guri jai goi di. Te sommok jibika brittikari se gunan utponno ole te sommok biyam utponno oi. Sommok biyam mane sommok ortho olode sotik, jothartho, nirbul, biyam ortho olode chesta. Agede harap sobabbani, siyen oi pare harap hoda muodi, oi pare hiyedi, oi pare monodi. Harappan tiyek guribatte prochesta. Jiyeni age ai, tor harap sobab, siyeni poriborton obatte chesta. Abar manjottun jate se harappani no sajure para, se prochesta. Dui. Othoba tui judi gom gom guno adorsho, tor adorsho thai, niti thai, sei niti adorshowani duri ragebatte chesta. Je tui sikka no paj, adorsho no paj, niti no paj, gyan no paj, sei gyan adorsho gomani aro lab guribatte prochesta. Ek hodai pappanire hoi maribar chesta, agede pappani, abar punobar jate pap utponno oi no pare se chesta. Opor dike je punyo gocchoj, se punyoan ragebatte chesta. Aro je punyoni no goroj, se punyoni briddhi ebong sthiti ragebatte chesta. Siyen aro sommok prochesta hoi ba sommok biyam hoi. Ei jara hotte sommok jibika gunan utponno obo, automatic sigun hotte sommok sriti, iya, sommok biyam goron. Te sommok biyam gun utponno kariye sommok sriti gai gai utponno oi. Te sommok sriti utponno karettun tara sommok somadhi utponno oi. Ei sommok somadhi utponno ole ei sigun nirbano mokkene jaiyo siyan, Arjo Ostangik Margo pottan, nirban porayanon, ekdin tara dugottun mukto oi paron. Iyan olode dugottun mukto obar poripunno hide upai. Ecche jiyen tumi toma hito suk mongolottei dan onusthan gurila, iyen ekkan sommok dristir ekkan ongso. Lob homede ham, sil loiyo rag homede ham. Te iyen judi aro tumi sinte gorogoi, sinte gorogoi bhabona, tiyaganussiti. Sokkene obo de bhabonar moddhe 40 prokar kormo sthan bhabona age, somot bhabona. Tiyaganussiti bhabona gurile goi, sokke tomar ogyan hoi jabo goi. Te iyeni gurile mane hi oi? Proshno ejer. Te ei danor maddhome ei je pittimit gorib degor, majon degor, uju uju hongotte ai. Danor darai jormo jormantore majon thagoyon noi di. Joto prokar majon degor pittimit world-ot, sigun dan kormo gocchonde, se dan kormo. Te joto prokar poripunno jinghani, dol dol poripunno jinghani bola manuj degor. Gorot ekkere bekkun gom, bekkun sikkito, bekkun dharmik, bekkun giyani pondit. Rog bedi nei, ayu lamma, chehara dol, dhoni, uccho huli, sigun aro khomota, sei rokom khomota, aro bolosali, aro giyani guni pondit. Endokke poripunno jibon labkari olode sil palanar siyen sufol. Emon emon manuj agonde, monani eto dol, eto dol, eto dol. Aro lo hono hidi harap hiju mono dugo no pan. Jodo bode bujon, dojjor gun, sojjor gun, khomar gun, moitrir gun, birjor gun, prochestar gun, bekkani poripunno. Ei je hiye suk, mono suk, soitosik suk ar kayik suk. Ei mono suge suge jara agon, ei sigun hoide bhabona goranar sufol. Bujo? Bekkani santo danto do, mada thanda gurinei, mokabila gurinei sofolota orjon goronde sigun. Ei nik gurinei jara kormo sompadon goron, ei guno pholani tara lab goron. Te ei gunottun sob saite arokkan guruttopurno olode sommok prochesta, ei chestaan guribade. Jibonor lokko uddesho thik gurinei chestaan goro, chesta gurile bekkani oi. Gom obatte chesta guribade ai. Te toma mabo age, Riya bap, Riya ma, to huledi, ta huledi, ma bappun dole seba. Tumi dora docche guri theba, guro gunore manujor moto manuj guribar chesta guriba. Para protibesi loi dol susomporko thik rageba. Ei je mui sinta gorongotte ai, ke side guri dim. Ei je ekkan kutiro nei, ekka ekka sinta gorongotte. Pittimit majon bola manuj no pan, jaga jobin ekkere tomar obedo. Hi seba tumi, hi bui seba, na enikke bagan bagija bui seba, muro jaga seba, na buyo jaga seba, na hi paundi jaga seba, obab nei, no agon nei. Egor ki egor, sot ki hajar. Ei tumi olode sei majon manyo jumidaro dokke. Eke tomattun side gurile kutiran age, majon manyo dokke. Bana do bui age, paundi het hitti guribar jaga age, muro jaga age. Tumi nijeyo no goro, manyore yo hide no do, se jagani tomare phol dido noi do. Dibo ni? No dibo de no ni? Oye mui guri no parongor, baga ole dilung, hoile peba hiju ongso. O, oddek oddek noine pande. Hoile oddek oddek ole peba. Te thik sen dokke jaga age mane bhikkhu sromon hiyongan age. Jinis puri goror. Aro ittun bej sene guriba, jinis puri gom guri ago. Ittun bej sene gom theba, se chesta guriba tumi. Suk obo de. Suk ok, mongol ok. Bekkunor jar je monoskamona puripunno ok. Ontime nirban labor hetu ok. Ei ashirbad Bhogoban Buddhottun, porom pujjo Bonobhantettun bor prarthona magi dinei, ama bhikkhu songho toppettun moitripunno chitte ashirbad prodan gurinei, dhormo alochona hoda ettum guri dilo.